Tegel ijo san to. Oh, Betara Surya to nah kéto bo ngesap-ngesapang bo. Oh, ngesap-ngesapang. Orang nak baru teka dini tuni paling sing nawang kangin kauh. Nah, cén kanginné, eh? Cén kauhné, ah, kéto jero Bendésa Adat. Ah, tidak usah khawatir, jero Bendésa Madya, kéto jero Bendésa Adat, ah. Biar kalau jero Bendésa Madya sing nawang kén kauh. Bo nu inget kén menék tuun kan kéto ada, no. Tuh, menék tuun sih tetep inget to, kéto. Itu, yén sing inget kén menék tuun sih kada normal, benyonyan, kéto. Semeton sareng sami, Surya adalah dewa yang tertinggi, sumber dari sumber kehidupan. To awinan di sastra raga mendak Betara itu saking Sanggar Surya. Sastra orang kéto. Kalau raga ten puas, aruh bas aluh mendak Betara Surya, udah banggai aluh yang mau nak kereng singa. Dan dados Pak Wayan uli di ulun désa, ulun désa, di ulun désa wénten ja 5 kilo kéto ya. Pang makelohan tiang menang boleh mepet kéto. Kujang menak kéto pinunas kéto keyakinan. Ada urusan. Oh. Dan dados tiang di Pempat, nah. Dados guru sang. Dan dados tiang teka di muka pura di Jaban Pura Manten, dados. Agama Hindu nika nak luas, fleksibel. Urusan. Yang penting tu uyut kan. Ampunang makerah. Mereka mau ngodalan cang makerah. Dia jelema makerah malude ya. Yén baju makerah, luung kéto. Nak baju niki makerah, ampun raga makerah nggih. Nah, nika nya semeton sareng sami. Nah, nika. Sembah selanjutnya kepada Ista Dewata. Kepada Ista Dewata. Ah, matiang niki. Kepada Ista Dewata. Artinipun ring Betara, majeng ring Betara sané kapucukang. Kapucukan napi ki kaodalin miwah sané tios-tiosan. Yang nomor 4, nah niki ke Betara sama samudaya. Artinya kepada semua kekuatan manifestasi Betara sané wénten ring pura nika. Ya, di Nias yang ada to memuja hanya satu aspek. Napi? Dewa. Ini aliran Siwa memuja Siwa manten, ini aliran Brahma memuja manten, Brahma manten, aliran Wisnu memuja Wisnu manten. Tidak memperdulikan dewa-dewa yang lain. Yén raga di Bali, segala aspek Betara, dewa, sekala dan niskala dipuja. Dewa sekala dipuja masih. Dewa di Belatungan. Kan dipuja masih. Baru kéto Dewa Aji, gera Dewa Aji, kéto dipuja dah to. Gera Dewa Aji. Déwané di pura dipuja masih kéto. Nika semeton sareng sami. Berarti kan beda niki. India dengan Bali berbeda. Walaupun Weda asalnya dari India, di Bali tidak 100% orang menganut ajaran Weda. Tidak 100%. Nika semeton sareng sami, abad ke-10 diciptakan Desa Pakraman yang terdiri daripada tiga baga, Baga Parhyangan, Baga Pawongan, Baga Palemahan. Nggih. Tanah-tanah adat atau Bali semua masuk tanah adat. Tidak ada tanah bersertifikat. Daweg nika tidak ada. Makanya di dalam Awig-awig disebutkan, desa adat puniki kawangun saking karang ayahan desa. Mangkin sisa-sisa karang ayahan desa nika wénten ring Tabanan, ring Belayu, ring Kaba-Kaba, ring Tanggun Titi, miwah sané sios-siosan. Wénten. Nika bukti. Nah, ané mengatur tanah niki jero bendésa adat. Menurut ayahan. Oh, ngaé uger-uger ayahan, satu ayahan, man 2 hektar. Yén duang ayahan, ya, 4 hektar. Nah, kéto umpama. Tidak ada lain. Karena waktu itu yang pemerintahan yang tertinggi adalah Desa Pakraman, bendésa adat. Ten wénten republik, nén. Raris setelah Belanda mriki ke Bali, Belanda puniki membuat desa dinas dengan kepalanya disebut kepala desa, mangkin wastane perbekel. Sejak zaman Belanda, Desa Pakraman dirubah namanya menjadi desa adat. Sejak zaman Belanda, di Bali, di dunia, bukan di Bali. Hanya di Bali ada dua desa, desa dinas dan desa adat. Itu sejak zaman Belanda. Sampai sekarang zaman Republik. Di Bali ada desa adat, desa dinas. Persyaratan desa adat, apabila dia sudah mencapai 250 KK, paling sedikit punya kahyangan tiga, punya perangkatan atau perlengkapan desa pakraman yang lain, boleh menjadi desa pakraman. Kalau desa dinas beda persyaratannya, itu diatur oleh Undang-Undang Republik. Jadi persyaratan desa adat dengan desa dinas itu berbeda. Niki patut niki uningin. Nah, sane mangkin lanjut lanturang titiang. Puniki jero bendesa adat, jero bendesa dinas, jero perbekel, pinaka suami, pinaka. Niki pinaka meme. Nggih. Niki purusa, niki pradana. Ibarat rumah tangga begitu. Oleh karena niki purusa, niki pradana, pradana dan purusa kan harus bareng-bareng membangun desa untuk menjadikan desa niki aman, damai, bahagia, dan sejahtera. Niki harus bareng-bareng pemimpin niki. Ten dados perbekel nganginan niki ngauhang. Napi malih puik nyen jero desa adat jak perbekel lah. Oh, sing baang bekel ya raga. Oh, niki ten keluar dana niki nyen. Ulihake perbekel. Bisa saja perbekel berbuat begitu, bisa saja. Gedeg basang ulihang dana. Ora sing manggo. Boleh dikembalikan uang. Ane pocol kan raga. Jak makejang. Maka dari itu, becik-becik niki antara perbekel dengan bendesa adat, bendesa adat dengan perbekel. Cara mangkin niki, sampun kerja sama yang baik, contoh yang baik luar biasa. Tepuk tangan. Niki mohon dilanjutkan kerja sama niki. Niki sampun adan raga nawang tata. Iraga di Tabanan maduwe lembaga. Iraga Tabanan maduwe masih nak belog, maduwe masih nak dueg. Ampunan ke kabupaten lain ngalih penceramah. Oh, di Tabanan ada nak bisa. Itu. Karena kita berada di wilayah Kabupaten Tabanan. Apa kal tagih kudu bisa nagih kan? Siap. Kada sombong kan? Karena ada di Desa Pakraman di Pupuan ini percaya kepada orang lain. Keluar kabupaten ngalih sulinggih, sulinggih di Tabanan apa belog-belog apa kengken. Oh. Begitu, dadi jero gede di kabupaten yang lain, jeg mai ngalih tanda tangan ke Tabanan kan nyaplir tuh. Berguru ke Buleleng, tiang tuh nanda tangannya piagam, sing nyaplir. Kan Parisada Buleleng, majelis Buleleng nanda tangani. Apa nu usak nih jero nih gitu kena. Ini nyamo daerah Pupuan nih begitu. Sing jadi ini. Ya seperti itu. Itu. Nah, niki. Niki tolong. Tolong niki diluruskan niki. Niki sudah lurus niki, sudah benar niki. Yen tiang masa sing mampu, tiang ngidih tulung ke mana mestinya. Oh, yen batas agama, uli melaspas alit ngantek linggih padudusan agung, niki buku tiang dong padudusan agung. Prokaden sing mampu nya majelis madya parisada ngae buku. Oh, to susun buku tiang to. Boleh jebos padudusan agung. Padudusan alit tiang lah. Melaspas alit tiang lah. Oh, tiang tahu gimana orang apa, ane cen beneh mapanyegjeg, ane cen beneh mapangentek, ane cen beneh mabagya phala kerti, kita tahu. Karena kalau sulinggih kita pun tidak tahu itu. Ane sing beneh mabagya phala kerti, ya ngau bagya phala kerti. Waduh, nak sing beneh madasi, anggona dasi, negain sepeda dayung, mejas. Aduh. Niki sing bisa nongosang ada niki. Banyak orang tidak tahu begitu. Tahu-tahu suba dadi sulinggih tuh kekujang kan. Nah niki. Karena sulinggih ini bukan ditentukan oleh parisada, ampun niki. Kalau parisada nentuang sulinggih, dia sekelbang. Yang ditentukan oleh nabenya. Tidak parisada yang menentukan. Parisada sebagai saksi, mabalih deh. Yén suba ia terima dadi murid kenabian, suba sahang dadi pendeta, parisada, majelis membuat surat keterangan bahwa orang ini sudah didiksa oleh nabenya. Kita kan wewenang parisada. Oh, yén wewenang untuk menentukan dan boleh dan tidak jadi sulinggih, ya jelas selektif. Titiang inang ketat, titiang gitu. Udah tiang bekas guru, bos guru, yang ketat disiplin. Semeton sareng sami, kembali pada laptop. Desa Pakraman di Bali puniki dibagi menjadi tiga bidang, Parhyangan, Pawongan, Palemahan. Wénten duang désa dari sejak zaman Belanda. Sebelum zaman Belanda hanya satu desa. Mangkin zaman Republik ada dua desa. Di seluruh dunia terjadi ten, di Jawa ten wénten, di Jawa ten wénten, coba di Bali wénten. Niki awinan banyak orang luar negeri, banyak orang Jawi, banyak orang Kalimantan, Sumatera, Sulawesi survei ke Bali, mau buat desa adat seperti di Bali. Tidak bisa. Karena desa adat di Bali dasarnya adalah Tri Kahyangan. Yén yung desa adat dasarnya masjid, mesti nyambung. Ndak nyambung. Ndak nyambung. Sampai orang luar niki mriki ke Tabanan, ke Bali, survei ingin membuat pecalang. Karena yo ke Bali jejeh nepuin pecalang. Ngaba keris tuh jejeh di pempatan masaput poléng, mudeng poléng, matané misi nelik. Jejeh yo. Yo ngurang kéto nyatua kén tiang. Bener-bener, bener-bener jiring-jiring kalong bulun saya gitu ya. Benar tuh. Jiring-jiring bulun kalong saya, kalong bulun saya gitu. Tora. Kenapa? Luar biasa. Auranya luar biasa pecalang di Bali. Apa rahasianya, Mas? Apa rahasianya tuh, Kang Mas? Gitu. Karena orang Kang Mas ini kejah-kejah bayu. Mau kita ban nyautin. Bog-bogin masih yo. Bog-bogin. Musuh menang linyokin nak kita. Gitu panca nereta tong ajahin kita agama. Musuh wenang linyokin. Nak luh wenang linyokin gitu bana. Ampura, ampura, ampura. Nak panca nereta orang gitu. Oh, jeng nak luh ada di mauin harus pedalem tiang nak luh po. Oh, tuh karena mani-mani ngelemeng mauin raga karena aja ada ajaran kita. Panca nereta ngorahang. Oh, musuh dadi mauin. Nak maling dadi mauin gitu. Makanya mau dia. Gini, Mas. Orang buat pecalang di Bali. Usekan ngomong. Pakai aja kene nganti ningang yo. Usekan ningang yo. Dipilih oleh krama atau anggota masyarakat desa adat memilih. Dipilih jadi badan-badannya yang kekar dan kebal. Isinin kebal. Yén kebal apa? Ya apa kéngkén? Kebal gitu kan? Duh tugang eh. Ini bumatan ya gitu. Kebal. Proses membuat kebal itu bagaimana, Mas? Oh, nanti saya ceritakan. Setelah dipilih, diberi pakaian seperti yang Mas lihat, diajak ke Pura Dalem. Di Pura Dalem adalah Ida Betara Siwa, Ida Betara Durga, ibarat suami istri yang membuat manusia itu kebal, yang membuat manusia itu sakti. Yang di Bali namanya Sumber Desti Luh Pengliakan Ranjano. Apa itu, Mas? Apa ini orang takon? Itu kalau ingin kita kebal harus kita mohon restu ke Pura Dalem. Kalau kita ingin bisa makeber, harus Pura Dalem. Oh gitu ya, gitu ya. Ya, kéto. Itu namanya dipasupati, Mas. Dia bilang gitu. Itu namanya dipasupati. Setelah ditunasan pasupati, apa itu pasupati? Dimohonkan tuah agar benda yang dipakai keris itu bertuah, pakaian yang dipakai bertuah, manusianya agar bertuah. Setelah itu baru boleh beroperasi. Oh gitu. Anggut-anggut ya. Anda tidak mungkin bisa buat ini. Kenapa gitu, Mas? Anda Pura Dalem tidak punya. Itu masalahnya. Nengil. Nengil. Si kok kéné ci magam Hindu nah. Gitu. Nah, bukti pecalang itu, bukti pecalang itu bertuah, berwibawa. Nggih. Waktu pasukan Islam ingin masuk ke Bali, kita kerahkan pecalang di Kabupaten Jembrana cuma 100 pecalang, majaga geliang-geliang ditu di sisin pasih. Jag bok tepuk pecalang uli Likawa, uli di Ketapang, marérot teka kelo tepuk nak masaput poléng aba keris. Sehingga buung ya Islam yang ingin ngamuk itu, Islam garis keras itu ke Bali, buung. Daweg ke buung. Itulah tuah pecalang. Oh, kalau raga awak ngelah pecalang bakat campahin to. Arah tu patak panak nang lénong to di pecalang apa to gitu. Itu kira panak nak lénong to di pecalang apa nyidang ngalih gaé to. Sing tawang. Ya nak luar mabalih pecalang raga tu luar biasa. Luar biasa. Itu. Semeton sareng sami, pecalang iko adalah alat pengaman Désa Pakraman. Tidak boleh bergerak kalau tidak ada perintah dari bendésa adat. Élingan, du ngawag-ngawag, niki sing dadi pemerintah langsung. Kalau ingin menggunakan pecalang, perbekel, pasti melalui bendésa adat. Pasti. Oh, ngénten. Bupati sing dadi pemerintah pecalang secara langsung, pasti melalui majelis madya. Itu majelis madya, majelis alitan, majelis alitan ke bendésa adat, ke perbekel maklum dan seperlunya. Itu koordinasi ada nih. Terus semeton sareng sami nika indik pecalang. Pecalang itulah orang-orang yang celang. Penyingakné celang. Pang harus nelik terus kéné kan. Artinya celang, tanggap gitu. Yén pang nyak tanggap, penyingakné harus ngeceling. Itu dasar nika ngeceling. Ngeceling, celang, ngeceling, pang dadi mecaling. Gitu filsafat. Mecaling sih cek ini bicara orang tuh, maksud mecaling tuh berwibawa. Aéng, bukan aing. Yén sing ten kayah-kayah pecalang, maru aing bon. Itu. Nah, nika semeton sareng sami kadung ke pecalang, kembali lagi ke Désa Pakraman. Untuk menjalankan Désa Pakraman puniki mangda bagus pamarginé, Désa Pakraman niki perlu wénten titi ané duluh tekén Désa Pakraman. Titi puniki, titi pangancan puniki, titi pangancan ada disebut prarem dan awig-awig. Nika kabaos perangkat lunak. Prarem dan awig-awig puniki yén pidan langah tertulis mulai ngawit tahun 1980, titiang ngiring guru nu dadi majelis alitan, pidan adana BPPLA, wau raris ada himbauan dari pemerintah, mangda prarem niki ditulis. Karena ingatan manusia niki terbatas, yang nyagar anggon ingatan. Nah, nika tulis prarem nika adalah kayun Ida Dané. Tulis nika kéngkén kayun désa adat pang nyak, désa adat pang nyak luung. Tulis nika. Hasil-hasil rapat tulis. Nika madan perarem. Yén mangkin désa adat maan tugas tambahan tekén pemerintah. Oh, kongkon martabat, padahal niki benang lah tugasé. Niki lah tugasé. Niki kan wakil Jokowi niki. Pak Jokowi di désa niki. Jadi Pak Jokowi yang di désa niki minta tolong kepada Désa Pakraman. Oh. Harus kerjasama niki, karena menyadari sing nyidang ngaé gumi luung pedidi. Harus ajak makejang, harus ajak liu nyekain. Maka dari itu kerjasama désa dinas dengan bendésa adat ini patut digalang, patut diwujudkan dalam bentuk kerjasama. Contoh, mangkin Désa Pakraman puniki baang gaé liu saja niki. Dan pemerintah baang pipis 250 juta kal, mangkin 200 juta. Oh, kalau tugas niki berat sekali mewujudkan masyarakat yang sejahtera, bahagia, sejahtera, damai niki. Napi itungan bendésa adat? Sing itungan piodalan, sing itungan nak ngantén. Ngantos nak cerai itungan ke bendésa adat. Di ngantén ke sing itungan. Kalau ben lacur ja bendésa adat. Oh, di ngantén yang itungan. Di cerai jeg yo alih. Di bejangkut sing nyak pi alih. Ten sing nyak masa. Ya bendésa adat, makasih gitu. Tiang majangkut mangkin. Napi resep jero bendésa pang tiang lah panak muani, napi resep panak luwuh seten. Di ngantén ngalih bendésa adat, di cerai ngalih bendésa adat. Bin sadu siba benah bendésa adat. Keneh iyo majalan. Oh, tun, begitu tunin sah ngantén, oh, tunin sah cerai, sebut lagi ngantén. Bin ngalih bendésa adat. Susah di bendésa adat tuh. Nah, itu. Kayang ke narkoba. Narkoba mangkin bendésa adat, makanya ngawénten perarem narkoba. Kelang itungang cicing galak. Cicing apa dah to? Rabies. Désa adat bareng itungang. Ngaé perarem cicing galak. Kelang jogéd buang bakat itungang. Jogéd buang masih ke ngongkong ngainan perarem. Nya aja ngupah jogéd buang dendain yo. Oh gitu. Aduh imbauan gitu. Jogéd buang, jelema buang, cicing buang. Oh nya asal ada yang buang-buang nih. Itu mah bendésa adat. Oke, kenapa? Jelema buang, nginep jumah timpalé di lén désa ketangkep, dadi teri urusan ke jero bendésa adat munu temu. Kan ada kaitannya bendésa adat di Pajero ketemunya. Jelas nelpon perbekel, nelpon bendésa adat, aja unyu repot banget kelang anu gitu. Kelang nak ngalih liang bakat itungang to. Tuh, tuh, tuh. Gitu. Bukan nimbang bayi masih kelian adat bareng. Begitu pidan titiang taén dadi pegawai KB, taén di pegawai nyatet-nyatet barang antik tiang lah. Kuda barang antik masampat kan tiang. Oh, tiang itulah. Ini di pupuan Suwarno lah, Dru. Suwarno lah tiang di Tambanan lah. Nyatet-nyatet barang antik gitu. Sakalo nyo barang antik nak tawang di désa moné barang antik ada moné masampat moné, tone masampat moné. Itu melalui sistem banjar masih. Sehingga banyak kelian tiang, perbekel tiang, Gus itu polih ke Jakarta, bahkan ada yang polih ke luar negeri. Penghargaan dari BKKBN, Badan Koordinasi Keluarga Berencana Nasional. Gitu. Gitu yang berat anu, bendésa adat. Oh, diberikan penghargaan 250 juta niku, aduh sing ngerti itu. Makanya tiang nagih pang 1 miliar. Nagih kan tadi. Nah, oh ya nih, apa sing? Oh, di Badung baru 1 miliar, man. Baru ngomong gitu, di Badung nak hidup, ketua kerwa gitu. Mupi nai bau di Badung hidup. Semeton sareng sami, niku. Nah, Di prarem lan awig-awig puniki menggah tugas pokok dan fungsi prajuru, tugas pokok dan fungsi pemangku, tugas pokok dan fungsi i serati, serati tukang banten, tugas pokok dan fungsi pecalang, tugas pokok dan fungsi krama. Sami menggah ring prarem awig-awig niki. Kalau raga ten nyak memaca, mara kenanin denda, hukuman, jeg bendesa adat nak pedihin, jeg puiin bendesa adat gitu. Padahal bendesa adat niki menjalankan napi kayun Ida Dane sane tertulis di prarem lan awig-awig. Maka dari itu kewajiban bendesa adat membagikan daging prarem dalam wujud buku niki kepada setiap KK. Kalau mungkin setiap KK dikasih, nak cara jani ada fotokopi. Nanti kalau dia kena denda, lalai kena denda, tidak ada alasan marah dengan bendesa adat. Wacen, baca buku awig-awig, baca buku prarem, itu perintah. Nak nganti bendesa adat sing dadi, sing bani pesu, wunyu aja nyabengin, padahal menjalankan kayun Ida Dane. Irika kabaos, fungsi bendesa adat adalah ngenter. Jero bendesa adat wenang ngenter desa pakraman. Gitu munyin. Ngenter niki artinya mengatur. Tidak ada pimpinan yang tertinggi, lebih tinggi daripada bendesa adat. Tidak ada. Bendesa adat tertinggi di desa pakraman atau di desa adat. Bunyi awig-awig kan. Ngenterang desa pakraman, mangkin desa pakraman puniki tentu harus mengerti meliputi tiga bidang. Berarti tiga bidang niki dikuasai, dienter oleh jero bendesa adat. Inggih punika bidang pertama, baga pertama parhyangan. Baga kedua niki adalah pawongan. Baga ketiga niki adalah palemahan. Niki enterang kan bendesa adat duene. Enten? Niki napi wenten di parhyangan? Sane wenten di parhyangan adalah mangku. Wenten di parhyangan adalah prajuru, klian-klian. Wenten di parhyangan adalah serati, pecalang. Wenten masih krama ning aturang bakti. Niki semua diatur oleh jero bendesa adat. Mara nyen di kahyangan mangku das ngatur. Keliru niku ten iwang, keliru ku. Oh, yen keliru dadi kone benahin. Bedah ilang ceblong ora. Yen pelih kone sing dadi benah, benah. Kujang benahin suba pelih. Nah, nyak masih tahu. Ring jero mangku nggih. Titiang ngaturang jagra wunungu ring jero mangku. Duaning kewajiban tiang ku. Kewajiban tiang niku. Dadi penglingsir di Kabupaten Tabanan. Walaupun titiang kantun wimuda, wau umur 65 tahun. Gurun tiang muda angkin tiang. Tunen tumbuh gigi guru. Tumbuh si gigi guru nen. Duh, duh, duh. Ampun nyen duka nggih, nggih. Janji sing duka nih. Yen kal duka tiang suud ngomong tiang mulih, ten monto ya. Nika kewajiban tiang. Pemangku, pemberatan pemangku, apa yang boleh, apa yang tidak boleh. Itu harus diketahui. Jadi pemangku diatur oleh bendesa adat di pura. Bukan sebaliknya. Mangku mengatur bendesa adat. Yen jani yen umpamayang titiang. Umpama niki nyan nggih. Niki umpamanya mas, mas niki. Pang ngalahne raga ngerti umpama. Umpama pura niki adalah mobil. Jadi desa adat niki ngelah perusahaan mobil. Ngelah perusahaan mobil desa adat. Mobil Prajapati, mobil puseh desa dalem, miwah sane tiosan mangke. Mobil-mobil niki. Perusahaan niki. Desa Pakraman pang nyak mobil jalannya baik, hasilnya baik, maka Desa Pakraman puniki mengangkat manajer. Cara modern kan. Manajer. Pang ngerti manajer. Bahasa Inggrisnya kéto to. Oh. Hah? Mengangkat manajer. Nika yang bernama napi? Jero bendésa adat. Nika manajer. Itu manajer. Yén désa dinas niki manajer perbekel. Nah, jelas mandat daripada krama atau bersama krama, mandat dari krama untuk mencari supir. Ya jelas supirné luung-luung alih. Supir ané suba ngelah SIM. Manakala supirnya nanti setelah jadi supir, supir niki jaga arogan, jung pindahan seruduk montor. Seruduk montor. Maka manajer boleh memberhentikan. No, mau sampunang bénjang mangku. Nyén bani nyudang saya, mangku dalem né. Ampunang ngomong kéto, sing bendésa adat nyudang. Awig-awig praremané nyudang kéto. Cuma bendésa adat meneruskan saja. Oh, ampun salah tampi mangku. Bukan mangku saja nanti begitu, prajuru pun kalau arogan melepas prarem dan awig-awig bisa diberhentikan oleh krama. Oh, ten ja mangku. Kétonya jero mangku nggih. Makanya titiang nunas pang banget, ampura pang banget, titiang aturang jagra winungu ring mangku sareng sami panglingsir. Sapunapi antuk wacén prarem awig-awig mangda sampunang swadarma duéné nganti lempas ring prarem dan awig-awig. Swadarman pamangku inggih punika pinaka jan banggul kéto di prarem dan awig-awig. Ida Betara. Jan banggul artinya, nawang jan banggul itu mau nawang. Yén nak di kota tiang orang jan banggul, apa to Pak Yan kéto ya. Apa jan misi banggul to? Kéto. Yén dini kan biasa. Iraga matuaan nganggo jan banggul. Jan banggul Ida Betara, artinipun titi. Pinaka sarana atau pinaka titi mangku niki. Pinaka alat untuk menyampaikan salam hormat umat kepada Ida Sang Hyang Widi. Contoh, ada maturan anak ke pura. Singgih pakulun Ratu Betara sané malingga ring Budalem, Ida Betara Siwa, Ida Betara Durga. Ah, pasti kéto mangku. Niki wénten ipun Nang Ceblong rauh tangkil majalaran antuk daksina nunas ipun mangda rahayu ledang Paduka Betara micayang rahayu ring ipun. Itu kan pesan ané matur atau sampaikan mangku udah ngédan. Pada Ida Sang Hyang Widi, nah terserah Ida Sang Hyang Widi. Ja wat Ida kayun ngicén, ja wat ten ya terserah. Memang ja gue keberatan kéto mangku. Nggak ada nak kéto. Kéngkén ku, terima ya salam tiang Betara. Mangku takonin. Oh, ibu sanyo ngomong penataran masih ané cén-cén kan iku dadi tedun Pak Yan kéto. Duh tiang takonin Betara, takonin mau kéto dia. Aduh. Nah, seperti itu. Kesemeton sareng sami nggih. Nika jero mangku sugra pang banget. Ke jan banggul Ida Betara. Nah, dadi masih yén nirgamayang sakéto ji. Orang ajudan Betara. Dadi bisa ajudan Betara. Keren, bahasa cara mangkin to ajudan Betara, bahasa cara bidan jan banggul Ida Betara. Oh, ajudan ini kan menyampaikan pesan kesan kepada atasannya. Ah, contoh, ajudan camat menyampaikan